Уӕ изӕртӕ хорз, ам та стӕм ӕмӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстут, уый зонын. Емо нал тыхсын кӕнӕм, нӕ телехъазт зӕгъӕй райдыдта. Нӕ уазджытӕ дӕр цӕттӕ сты сӕ зонындзинӕдтӕ равдисынмӕ. Фӕлвардзыстӕм сӕ, цы фӕтк ныффидар кодтам, уымӕ гӕсгӕ ирон ӕвзагӕй. Ӕмӕ уын раздӕрау уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын ацы студимӕ ӕрбацӕуын алкӕмӕн дӕр фадат кӕй ис. Хъарсы фидар дзы сӕттын нӕ хъӕуы, мыййаг. Ӕрмӕстдӕр мӕнӕ ныртӕккӕ уӕ экрантыл цы телефон уынут, уым ӕрбадзурын. Хӕдӕгай, зыны уӕм? О, зыны. Гъемӕ февналут. Цӕй, бирӕ дзурынӕй иу хатт фенын хуыздӕр у ӕмӕ нӕ уазджытӕм акӕсӕм. Къӕрццарӕзтӕй лӕууынц уӕртӕ ӕмӕ сын дзырды бар раттын афон ӕрцыди. Азгъордтон сӕм. Ӕмӕ уӕдӕ кӕд нӕ уазджытӕ абон ардӕм, цӕмӕй сын дзырды бар раттӕм, уый тыххӕй ӕрбахуыдтам, уӕд чи сты, уый дӕр уын фехъусын кӕнӕм. Нӕ фыццаг уазӕг Гуытъиаты Зӕринӕ, Зӕринӕ гас нӕм цу. Нӕ дыккаг уазӕг йӕ ныхмӕ чи лӕудзӕн, уый Тыджыты Артур. Артур, ды дӕр нӕм гас цу. Абон хорз. Ӕмӕ уын тӕрхон чи кӕндзӕн, уый та уын мӕхӕдӕг зӕгъдзынӕн. Абон уыцы хӕстӕ бабар кодтам Куыдзойты Анжелӕйӕн. Анжелӕ гас та нӕм цу. Нӕ зынаргъ архайджытӕ Анжелӕйы хуызӕн ӕвзаджы дӕснытӕ нӕм арӕх нӕй ӕмӕ бирӕ нӕй, уымӕ гӕсгӕ абон цыдӕриддӕр дзура, уымӕ-иу тынг хъусут, ӕвӕрдзӕн уын уӕртӕ уым бӕрӕггӕнӕнтӕ. Нӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ цы сты, уый уын зӕгъдзынӕн. Дыууӕ баллы уый тынг хорз, иу балл гыццыл хуыздӕр хъуаг. Дарддӕр нал дзурын. Раст дӕн, Анжела? Иттӕг раст. Ӕмӕ Нӕ лӕуды сӕр ницуал у, райдайӕн афон нын у, ӕмӕ уӕ фыццаг хӕслӕвӕрд цы уыдзӕн, уый уын зӕгъон. Зӕринӕ, Артур, ӕртӕккӕ хъуамӕ сымах радзурат уӕхи тыххӕй, кӕм райгуырдыстут, кӕм хъомыл кодтат, чи сты уӕ ныййарджытӕ ӕмӕ абоны фӕндӕгтыл куыд цӕут, гъе уый тыххӕй. Райдайдзыстӕм Зӕринӕ дӕуӕй. Дӕ хорзӕхӕй хъусӕм дӕм. Райдайӕм. Райгуырдтӕн Сыктывкары. Уый ныртӕккӕ хуыйны Коми СССР хуынди раздӕр, ныртӕккӕ Республикӕ Коми. Мӕ фыд уыди ӕфсӕддон адӕймаг ӕмӕ уый тыххӕй цардыстӕм Уӕрӕсейы, уый фӕстӕ цардыстӕм Астраханы. Гыццыл иуцасдӕр дзы ацардыстӕм, уый фӕстӕ йӕ мӕ фыды аивтой Узбекистанмӕ, Ташкентмӕ. Уӕрӕсейы арӕнтӕй ахызтыстут? Ахызтыстӕм. Уӕд уӕд иууылдӕр уыдыстӕм иу. Иу бӕстӕйы? Иу бӕстӕйы. Уым дӕр иу гыццыл ацардыстӕм ӕмӕ та фӕстӕмӕ раивтой Астраханьмӕ, стӕй 14 азы мыл куы цыди, уӕд мӕ фыды раивтой ардӕм. Уӕдӕй нырма ам цӕрын у Дзӕуджыхъӕуы. Ахуыр та? Ахуыр та кодтон. Ахуыр дӕр афтӕ кодтай алы скъолаты, Зӕринӕ? Ну, Астраханы ахуыр кодтон иу скъолайы, стӕй уӕд ардӕм куы ӕрбацыдыстӕм, уӕд та ам та уыди дыккаг скъола. Уӕлдӕр ахуырад? Уӕлдӕр ахуырад та уыди сельхозинститут кӕй хуыдтой ГГУ ныртӕккӕ, уый фӕдӕн электрификациимӕ автоматизацийы Уый дын йе сылгоймагӕн уымӕй хуыздӕр цы фидауы, нӕ? Зӕринӕ, зӕгъ-ма, ӕмӕ зӕгъӕм, дӕ зӕрдӕ уыцы дӕсныйадмӕ куы нӕ хсайдтаид, уӕд ма цавӕр хъуыдытӕ уыди, цавӕр хъуыдытӕ хастай дӕхимӕ, цӕмӕй, кӕмӕй ма дӕ фӕндыдаид кусын? Гыццыл сывӕллон кодтон, уӕд ма мӕ фӕндыди кинологӕй кусын. Фӕлӕ мыл худгӕ кодтой. Ердӕм уый цавӕр куыст у, мӕ Ӕвӕццӕгӕн, куыйты бирӕ уарзыс. Бирӕ уарзын. Ныр дӕр сӕ куы феныс, уӕд. Ныр дӕр сӕ уарзын. Хӕринаг сын нӕ вӕрс, Зӕринӕ? Иуӕй-иу хатт вӕййы афтӕ дӕр. Ӕмӕ гайтма. Куыдз, дам, адӕймагӕн йӕ хӕлар у, ӕвӕццӕгӕн, ды дӕр дӕхицӕн кӕд ахӕм хӕлӕрттӕ равзӕрстай, уӕд амондджын дӕ. Ӕвӕццӕгӕн. Зӕринӕ, ӕз ӕй зонын, ӕмӕ ма сфӕлдыстадмӕ дӕр цыдӕр бар дарыс. Ма нын уый басусӕг, кӕцы у уый? Сфӕлдыстадмӕ? Ома Кафынырдӕм. А, кафынырдӕм, о, кафыдтӕн кӕддӕр. Иу цалдӕр азы горӕтты. Ага. Ныр нал кафын. Уым нал кафын. Нал дӕм, нал дӕ фӕнды нӕ кафын? Фӕлӕ мӕ уд ӕдзухдӕр кафгӕ кӕны. Ирон фӕндырзӕлтӕ кӕмӕй хъусын, уым мӕ къӕхтӕ сӕхӕдӕг кафынмӕ фӕвӕййынц. Мӕ гӕсгӕ уый сӕйрагдӕр у. Куы нал кафай ӕмӕ дӕ куы нал ӕвдӕла, уӕддӕр кӕд дӕ зӕрдӕ кафы, мӕ зӕрдӕ кафы. Уӕд ма уымӕй хуыздӕр цы ис. Бузныг. Артур, хъусӕм дӕм дӕумӕ. Ӕз райгуырдтӕн Алагиры район Дӕллаг Бирӕгъзӕнг хъӕуы. Цыппар къласы уым каст фӕдӕн, стӕй бацыдтӕн фӕндзӕм къласмӕ Алагиры фӕндзӕм скъоламӕ. Уым 11 азы 11 къласы каст куы фӕдӕн, уӕд уый фӕстӕ бацыдтӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон педагогикон институтмӕ, уым райстон ахуыргӕнӕджы дӕсныйад. Уый уыди 2012 азы ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ. Куы анымайай, уӕд гыццыл хъуагӕй 10 азы кусын Алагиры ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнӕгӕй. Цӕй ахуыргӕнӕг? Информатикӕй. Информатикӕй. Абон иу дӕр ӕвзаджы ӕвзагмӕ ницы бар дары, афтӕмӕй уӕддӕр сӕ ныфс ӕрбахастой. Ныртӕккӕ бӕрӕг уыдзӕни. Артур, ахуыргӕнӕг куы нӕ уыдаид, уӕд ма дӕ зӕрдӕ цӕмӕ хсайдта? Тынг мӕ зӕрдӕ хсайдта ӕмӕ ныр дӕр ма хсайы дохтыры дӕсныйадмӕ, фӕлӕ афтӕ рауади мӕ ахуыргӕнӕджы дӕсныйад равзӕрстон. Мӕ йыл ма фӕсмон нӕ кӕнын, мӕнмӕ гӕсгӕ хъыг макӕмӕн фӕкӕсӕд, фӕлӕ дохтырӕй ма ахуыргӕнӕгӕй сӕйрагдӕр ницы и. Ӕмӕ уыцы куыст кӕнын. Сӕ иу дӕумӕ рхауди? Сӕ иу, о, сӕ иу. Мӕ ды дӕр цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕм гӕсгӕ дохтыр, зӕгъгӕ, дӕ схонӕн и, дӕу дӕр уымӕн мӕ сывӕллӕттимӕ чи кусы ӕмӕ сын раст зонд чи амоны, уый дохтыр уӕдӕ циу. Фӕлӕ цы зӕгъинаг дӕн? Ӕрдӕбон мӕнӕ кӕм райгуырдтӕ, уый куы загътай, уӕд нӕ тӕрхонгӕнӕгмӕ хуымӕтӕджы нӕ бакастӕн, уымӕн ӕмӕ цыдӕр бар дары бирӕгъзӕнгмӕ, ӕмӕ зӕгъын, абон ам мыййаг афтӕ ма рцӕуӕт, ӕмӕ кӕйдӕр сӕрыл хӕцы нӕ тӕрхонгӕнӕг. Дзырды бар Куыдзойты Анжелӕн. Артур, ӕвӕццӕгӕн сызгъӕринтӕ дӕ дзыхӕй куы кала, уӕддӕр дын стыр бӕрӕггӕнӕнтӕ, хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ куы вӕрон, уӕд зӕгъдзӕнис, а йӕхион уымӕй мӕнӕ уӕлдай хъулон митӕ кӕны, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дын зӕгъинаг уыдтӕн, зӕгъын, дзы афтау. Афтау. Емӕ хорз стауӕд мӕнӕ Гуыдиаты Зӕринӕйы фарс. Цы мбӕлы, уыдон куы вӕрон, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн дыл нӕ бауындзысты. Артур, ма цыппӕрӕм къласы фӕстӕ цӕмӕн ацыдтӕ Алагирмӕ? Дӕллаг бирӕгъзӕнджы уӕд скъола уыди ӕртӕккӕ Дзналимӕ, цыппар къласы йеддӕмӕ нӕ уыд. Уый зонын, фӕлӕ уӕллаг бирӕгъзӕнджы скъоламӕ ахуыр кӕнынмӕ. Уырдӕм цӕуын ӕнцондӕр уыди. Бирӕгъзӕнгмӕ фистӕгӕй цӕуын хъуыди, Алагирмӕ та. Автобус нал ласы скъоладзау. Тынг ӕвзӕр цыдис. Кӕд зӕгъын, уырдӕм фӕндаджы сӕрты хизын хъӕуы, уый тыххӕй нӕ цыди. Ӕмӕ уӕлдай нӕу. Ӕндӕр фӕндаджы сӕрты хизын хъӕуы, иннӕ ӕндӕр фӕндаджы сӕрты хизын хъӕуы. Бамбӕрстон. Сӕхи тыххӕй нын цы радзырдтой, уый ӕцӕгӕйдӕр тынг цымыдисаг у, нӕ? Чызгӕн диссаджы ӕнахуыр дӕсныйад. Зӕринӕ, зӕгъ-ма, кусыс ныртӕккӕ уыцы дӕсныйадыл? Уыцы дӕсныйадыл нӕ кусын. На, ана? Мӕ куыст ӕндӕр у. Ӕндӕр куыст кӕныс, ӕндӕр куыст кӕныс. Бынтон диссаг уый у, ӕмӕ сывӕллон саби ам нӕ райгуырдис, уӕд Советон Цӕдисы алы къуымты фӕцардимӕ фӕахуыр кодта, ӕмӕ йын йӕ ныхас хъӕдмӕ кӕсут, нӕ? Ӕмӕ йӕм хъусут. Ды зын сывӕрдзынӕн дыууӕ баллы, уый тыххӕй ӕмӕ ӕнӕуый дӕр нӕ ӕмбӕлы, фӕлӕ ма ноджыдӕр уый тыххӕй, ӕмӕ ам Ирыстоны чи райгуырдис ӕмӕ йӕхицӕн зын чи нӕ кӕны иронау сдзурын, уыдон кӕд сӕхиуыл ӕрхудиккой. Афтӕмӕй уал фӕйнӕ дыууӕ баллы афтӕмӕй райдайӕм, нӕ? Ага. Нырма мӕ зӕрдӕ ницӕуыл худы. Ницӕуыл, нырма ницӕуыл худы. Ӕмӕ хорз, фыццаг цы хуыйны, цы ерысӕй схонӕн дӕр нӕма Фыццаг этап, нӕ? О, фыццаг къӕпхӕн уал афтӕ фӕуӕд, фӕйнӕ дыууӕ баллы, нырма уал хӕрӕгсаст. Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, нӕ дзӕбӕх ныхӕстӕн дӕр кӕрон ӕрцӕуы искуы ӕмӕ нӕ бавналын фӕхъӕуы, ӕцӕгӕйдӕр цы хӕслӕвӕрдтӕ бацӕттӕ кодтам, йе уыдонмӕ. Ӕмӕ уын ӕмбарын кӕнын уӕ дыккаг хӕслӕвӕрд. Ныртӕккӕ уын мах уӕртӕ нӕ цӕхӕркалгӕ фӕйнӕгыл равдисдзыстӕм цавӕрдӕр дзырдты къордтӕ. Ӕмӕ уыцы дзырдтӕй хъӕудзӕнис радзырд саразын. Хъуыды дзы куыд уа ахӕм радзырд? Бынтон мын хицӕн куыд фӕзӕгъынц, хъуыдыйӕдтӕй конд куыннӕ уа, фӕлӕ дзы цавӕрдӕр хъуыды куыд уа ахӕм радзырд. Ӕмӕ Артур фӕнда дӕ нӕ, уӕддӕр хъуамӕ ныртӕккӕ дӕуӕй райдайӕм. Уымӕн мӕ куыд зӕгъат, афтӕ. Зӕринӕ фӕхӕрам уыдзӕни, мӕнӕй цӕмӕ райдайынц, зӕгъгӕ, ӕппынӕдзух алы ерыс дӕр ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ равдисут ма нын Артуры дзырдты къорд фыццаг. Мӕнӕ бындз, хъандзал, ӕртӕх, хуссар, бел, хъӕлӕс, ӕнӕфенд, сӕкӕр, фыдджын, лӕппын. Дӕ хорзӕхӕй, радзырд. Уӕллӕй, диссаджы дзырдтӕ дзы, ха. Тынг дзӕбӕх сты, хорз куы фидауынц. Мӕ мӕнӕ хъуыды кӕнын, мӕ сӕхи кӕрӕдзимӕ куыд бабӕттон. Ӕндӕртӕ дӕр ма сӕм бафтауын гӕнӕн. Уӕдӕ дын афтӕ зӕгъын, ӕрмӕстдӕр уыцы дзырдтӕй спайда кӕнӕн. Ӕмӕ афтид ӕрмӕст уыцы дзырдтӕй дӕр ис спайда кӕнӕн, цӕуылнӕ? Цымӕ куыд? Ӕфтауынтӕ ма сӕм хъӕудзӕнис, афтӕ гыццыл. Бындз ныхъхъандзали, нӕ? Ӕнӕфенд. Зӕгъӕм, йе куы райдайӕм, уӕд Хуссайраг бындз ӕрбатахтис ӕмӕ фыдджыныл абадти. Ӕвӕццӕгӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, ӕнӕфенд бындз уыди. Йӕ размӕ сӕкӕр дӕр бӕргӕ уыди, фӕлӕ сӕкӕр нал ауыдта. Афтӕмӕй йӕ хъӕлӕсыдзаг ныхъхъӕр кодта: Мӕнӕ, дам, куыд адджын у. Стӕй ӕз бындз куы ауыдтон, уӕд бел мӕ къухмӕ райстон. Белые цӕфтӕй. Фыдджыныл чи бадт, уыцы бын. Бындзмарӕн бел. Ого. Бел мӕ къухмӕ райстон ӕмӕ йӕ ныццӕф кодтон. Стӕй уӕд рабӕрӕг и, рабон рабӕрӕг мӕ ма уыцы бындзӕн лӕппын дӕр уыди. Ӕмӕ уыцы лӕппын сидзӕрӕй баззад. Цы мӕм дзы баззади? Хъандзал мӕртӕ. О, да. Германы белӕй кӕм ныццӕф кодтай, зон дарддӕр хъандзалӕй спайда кодтай. Ома, зӕгъӕн и, мӕ йӕ белӕй ныццӕф кодтон, мӕ йӕ фӕд фыдджыныл хъандзал. Ага, ӕмӕ ма дзы иу дзырд баззад. Ӕртӕх, нӕ? Фыдджын ныттъӕпӕн и, фехӕлди, мӕ ма йе ртӕхтӕ Омӕ калдысты. Йӕ сойы ртӕхтӕ. О, йӕ сойы ртӕхтӕ зӕгъӕн и. Хорз цыдӕр апокалиптикон радзырд дын рауади. Ӕз уыцы ран ӕрмӕстдӕр бындзӕн нӕ, фӕлӕ фыдджынӕн тӕригъӕд кодтон. Уӕд ахуыргӕнӕгӕй цы домут махӕн? Ӕмӕ бындз тӕригъӕд нӕу, йӕ лӕппын сидзӕрӕй кӕмӕн баззадис. Цы бӕстон бӕрджытӕ сӕ скодта, уымӕ дӕр бындзӕн лӕппын уыди, цы йын уыди, уый. Уагӕры цастӕ бахордтай, цы фыдджынӕй, белӕй йӕ кӕдӕм цавтай? Аллах, Аллах, белӕй сӕ фыдджын. Зӕринӕ, бамбӕрста йӕ, цы кӕнын дӕ хъӕуы, уый, ӕмӕ табуафси Зӕринӕйы дзырдты къордмӕ нӕ сты. Худ, ӕрдз, синтӕ, кӕркӕ-мӕркӕ, цъылын, сӕрӕгас, дӕгъӕл, нау, хӕйрӕг, хуым. Кӕд дӕ фӕндон Артуры радзырд дарддӕр ахӕццӕ кӕн, уыцы бын цы бацыд? Ацы ныхӕстӕй, не? Ацы ныхӕстӕй у. Худ, ӕрдз, синтӕ. Ӕз цӕттӕ дӕн хахх кӕнынмӕ. Фыццаг радзырдты уже сарӕзтай. Ауыл ма ахъуыды кӕнын. Ахъуыды кӕн, никуыдӕм тагъд кӕнӕм. Сӕргӕс, дӕгъӕл, цъылын. Намонӕг ӕвӕццӕгӕн дзырдуат ӕрцагъта, ӕмӕ дзы цы дзырдтӕ рахаудысты, уыдон Уыдон рамбырд кодтон, нӕ? Зӕринӕ, иу гыццыл дын цы хуыйны, цы дӕ хъусы бадзурон, ӕххуыс дын кӕнон. Уӕртӕ Артур цы фыдджын ныппырхытӕ кодта, уый ӕвӕццӕгӕн ныппырх и ӕцӕгӕйдӕр пъолыл ӕмӕ цъылын дӕ къухмӕ куы райсис, уый дӕ нӕ фӕнды? Бӕргӕ фӕнды. Ӕмӕ дӕ бон у уырдыгӕй. Цъылын. Байрагӕн йӕ синтӕ цъылынӕй ныццавта. Зӕринӕ дӕр та нӕмынмӕ фӕци. Уадз мӕ йын уа. Хӕйрӕгӕн йӕ синтӕ. Цъылынӕй? Ага. Фанаттон. Уӕддӕр сӕргӕс уый цы? Баззади уӕддӕр, нӕ? Сӕргӕс баззади уӕддӕр. Бындзӕй хъӕддыхдӕр рауади. Бындзӕй хъӕддыхдӕр у. Фӕлӕ йӕ худ цыдӕр кӕмдӕр фесӕфта. Кӕркӕ-мӕркӕ худыл уыди, миййаг? О, йӕ кӕркӕ-мӕркӕ худ. Ахауди? Кӕмдӕр ын Хуымы фесӕфти. Хуымы ахауди. Йе синтыл ын куы рцыдтӕ, уӕд ӕвӕццӕгӕн. Ӕвӕццӕгӕн йӕ хӕдзар дӕгъӕлагурмӕ куы фӕци, уӕд йӕ худ дӕр фӕци. Ӕз дзы хъӕбысӕй мӕнӕумӕ тыххӕй баззадыстӕн. Хорз ын фӕдӕ. Диссаг абон архайджытӕ. Терчы ӕвӕццӕгӕн ӕнӕуы хъӕумӕ касти. Уӕдӕ, уӕдӕ. Ӕмӕ ма йӕхи тыххӕй уырдӕмты баппӕрста. Зӕринӕ уыцы хӕйрӕгыл кӕм бамбылдта дӕ Хуыцауы хатыр? Мӕнӕ, ага. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ бамбӕрстон. Артурӕй цы бындз раирвӕзт, уымӕн ма хӕйрӕгӕн бал Йӕ лӕппын Ӕвӕццӕгӕн йӕ лӕппын дӕр хӕйрӕг лӕппын уыди. Ӕвӕццӕгӕн йӕ куы ныццавта, уӕд ӕвӕццӕгӕн йӕ мард нау сӕвӕрдта ӕмӕ ауагъта. Ӕгас бинонтӕй ныццагътой хӕйрӕгӕй бындз иууылдӕр сӕ ныппырх кодтой. Нӕ фыдджынмӕ цӕмӕ Фыдджын цы? Нӕ фыдджынмӕ нын цӕмӕ бахъавыдысты? Бӕргӕ мӕнӕн дзы цъылын куы уыдаид, уымӕн та бел. Уӕд цы уыдаид? Хуыздӕр цыма рауадаид. Уӕд нӕ рауадаид, аргъау. Зӕй цъылын ныццагътаин, та йын белӕй йӕ сарахам Мӕнӕн сӕргасӕй баззади, белӕй нӕ баззади. Лизгӕй нӕ кодта. Ерын бел куы уыдаид. Бел куы уыдаид, уӕд ма кӕдӕм лыгъд? Фӕстӕ кӕдӕм лидзы? Хорз, Куыдзойты Анжелӕйы ныхасы бар байхъуыстай радзырдтӕм ӕмӕ табуафси. Байхъуыстон радзырдтӕм ӕмӕ дисӕй амардтӕн иу хатт ма зӕгъын, афтӕ фӕкасти, цыма нӕ амонӕг дзырдуат райста ӕмӕ афтӕ голлаг мырцагъта ӕмӕ цы дзырд дӕр калди, уыдон Мӕн аххос фӕци. Баппӕрста мӕхӕдӕг Артур уайтагъд фӕхӕцыди, фӕхӕсти уыцы бындзыл фыдджыны сӕрыл. Мӕ дзы диссаджы радзырд ацарӕзта. Мӕн дыууӕ балы ир куы сывӕрон, уӕд кӕд кӕд зӕгъыс, амӕн хионы митӕ кӕныс, уӕд та бафси. Ницы ма зӕгъын. Фӕлӕ мын ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Иу гыццыл фӕкъуыхцы и Зӕринӕ, ӕмӕ уымӕн та иу балымы ӕрдӕг. Ага, балымы ӕрдӕг. Балымы ӕрдӕг. Кӕс-ма. О, афтӕмӕй уал ныртӕккӕ Артурӕн йӕ балтӕ иумӕйагӕй сты цыппар, ӕртӕмӕ ӕрдӕг та уал нырма Зӕринӕйӕн. Ӕртӕмӕ ӕрдӕг та Ма ерысты разӕй сты Зӕринӕ. О, ӕппындӕр ма ууыл ма тыхс. Артур, ды дӕр дӕхиуыл ма фервӕс, уымӕн гӕнӕн, гӕнӕн ис ӕмӕ ӕртӕккӕ Зӕринӕ фӕразӕй уыдзӕни. Сымах ныхасгонд кӕд не стут, уӕддӕр Зӕринӕйы фарс уыдзынӕн, кӕд афтӕ у. Хорз. Дарддӕр уын уӕ хӕслӕвӕрды кой ракӕнон, цы уӕ бакӕнын хъӕуы ӕртыккаг хӕслӕвӕрд. Спайда та кӕндзыстӕм нӕ фӕйнӕгӕй ӕмӕ уын равдисдзыстӕм ныр та дамгъӕты къордтӕ. Ӕрмӕст уыдзысты уыдон дӕр хӕццӕ-мӕццӕтӕй. Фӕлӕ дзы цавӕрдӕр дзырд саразын хъӕудзӕн. Иу дзырд, иу дзырды дамгъӕтӕ уыдзысты. Иу дзырд. Дамгъӕтӕ ахӕццӕ кодтам, фӕлӕ дзырд куы зӕгъат, уӕд дзырдӕй баззайдзӕни. Ӕмӕ Зӕринӕ, дӕуӕй райдайӕм? Райдайӕм. Емӕ хорз уӕдӕ. Фыццаг ма нын равдисут фыццаг къорд. Мӕнӕ сты. Ай бакӕсӕм дӕр дзы ацы дамгъӕты гуппар. Фӕлӕ дзы иу дзырд саразын хъӕуы. Ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ куыд уыдтӕ, Зӕринӕ? Уырыссаг дӕр уӕд, зӕгъӕм. Уырыссагмӕ дӕр уыдаис, нӕ? Кӕцӕйдӕр та сыф-сыф кӕнын райдыдтой, нӕ? Кӕс-ма Ӕз куы ницы фехъуыстон. Ӕз фехъуыстон. Сабыр, сыбыртт ма Сабыр. Ӕрхъеум ӕвзаг ахуыр кӕнгӕйӕ цавӕрдӕр ахӕм хай дзы ис, стыр хай, ӕмӕ Иордан бар дары еумӕ. Номдар? Номдар. О, кӕс-ма. Хорз. Иннӕ къорд, Артуры къорд. Мӕнӕйы. Къӕдзил? Къӕдзил, кӕс-ма. Ӕз та тӕрсгӕ кодтон, зӕгъын. Зын. Хӕслӕвӕрд куы уа. Зӕринӕйы къорд. Мӕнӕ. Бафтыдтам ма дамгъӕтыл. Хуылар. Хъугдус. Хъугдусӕг, кӕс-ма. Артуры къорд. О, фӕйнӕгыл цӕугӕ дӕр куы нӕ кӕны. Бацӕудзӕн дзы ма тыхс. Хой дӕумӕ тынг комкоммӕ бар дары, Артур. Мӕн ныртӕккӕ бар цы нӕ дары, уыдонӕй кӕцы у? Сӕ сӕйрагдӕр. Фӕйнӕгмӕ Зӕринӕ, кӕс. не базыдтай, миййаг? Нӕма. Нӕма? Кӕс-ма сӕм. А, ахуыргӕнӕг. Чи? А, ну, а, идер ма дзы. Чи? Фӕлӕу, фӕлӕу, фӕлӕу. Йӕ фыццаг хай Ахуыргӕнинаг. Ахуыргӕнинаг, о. Цы сӕрӕн сты мын афтӕ рухсытте чи лӕууы, уыдон? Дарддӕр, мӕнӕй, Зӕринӕй. Уалдзӕг, кӕс-ма. Мӕнӕ диссаг. Мӕнӕн цӕйдӕр хъӕн уыди. Артуры къорд. Тӕккӕ та Лӕг дӕ? Нӕ, мӕнӕй. Ӕхсин? Ӕхсин, о. Зӕринӕйы къорд. Базондзынӕ. Герман ӕрдӕбон Артур даргъ къордӕй куы фӕтарсти. Скъоладзау. Скъоладзау, о. Ӕмӕ Артуры къорд кӕронбӕттӕн мӕнӕ. Мӕнмӕ дзы амӕй зындӕр никӕцы фӕкасти раст. Мама дӕр загътон, нӕ базондзыстӕм. Ме нӕма базыдтам. Цы нӕ базондзыстӕм? Кӕд дам гъе райдай? Ацы дӕ фӕнды иумӕ. Мӕнӕ адонӕй. Иугӕр дӕ хистӕр. Сӕрбӕттӕн? А, идер та ма зиам дӕр сау тыххӕй уыцы и. Се ппӕтӕй дӕр спайда кӕнын хъӕуы. Зӕгъдзынӕн дын иу чысыл ахӕм гыццыл ӕххуыс кӕныны охыл. Бирӕон нымӕц у ацы дзырд. Ӕмӕ иугӕр бирӕон нымӕц у, уӕд йӕ кӕрон цавӕр хъуамӕ уа? Канал Т. Т, О. Иу. Сӕд. Сӕдӕ. Аллах. Иу. Аллах, Артур, хӕрд кӕнӕм. Уӕлдай Дыууӕ. Зӕгъон, фӕстаг нымӕц. Фӕлӕ командир афтӕ нымадтай айразмӕ кӕцыдӕр дыууӕмӕ иу дӕсӕм хай. Дыууӕмӕ иу дӕсӕм хай. Дыууӕмӕ дыууадӕс сӕдӕм хай. Кӕс-ма, дам, нӕ кӕсӕм, нӕ ардӕм чи рбацыд, никуы йӕ федтам. Дыууӕмӕ дыууӕ дӕсӕм хайы. Дыууӕмӕ фондз дӕсӕм хайы. Дыууӕмӕ аст дӕсӕм хайы. Ӕртыгӕйттӕй нымайыс? Хорз. А, а. Ӕй, ницы йын зонын, ха? Ахахх кӕнус иу бал. Ӕнӕхъӕн бал цӕмӕн? Ӕрдӕг уӕд та. Ӕрдӕг. Нӕ, ӕнӕ базыдтай, нӕ? Фӕстейы дзы тӕй разӕй дзы ӕвӕццӕгӕн мӕ сӕдӕй йе се хсӕн цы иумӕ ницы зонын. Ӕртӕ уӕдӕ. Уыцы дзырдта у ӕмбисӕндтӕ. Ай, мӕ хӕдзар куыд уыди! Ӕмбисонд мыл ӕрцыд. Ӕмбисонд дыл ӕрцыди. Афтӕмӕй уе ртыккаг хӕслӕвӕрд ахицӕн и. Ӕртӕккӕ гыццыл фӕуромдзыстӕм нӕ куыст, рекламӕ нӕм хъуамӕ райдайа, фӕлӕ уал байхъусдзыстӕм Куыдзойты Анжеламӕ, табуафси. Зымӕн Ӕмӕ ӕз дӕр гыццыл фӕразӕнгарддӕр дӕн. Ацы хӕслӕвӕрдмӕ мӕ дӕр зын кастис, рӕстӕгӕй адон уайтагъд куыд Ацахстой. Ацахстой, о. Ӕз афтӕ ӕвзыгъд нӕ разындтӕн, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн Артур йӕхи лугцыл фервӕсыдис ӕмӕ фӕстагмӕ галты нал схӕцыдысты, афтӕмӕй ам фӕразӕй и Зӕринӕ. Зӕринӕйӕн дыууӕ балы, иу бал ӕмӕ ӕрдӕг та Артурӕн. Артурӕн ӕмӕ сӕм афтӕмӕй фӕйнӕ фондз ӕмӕ ӕрдӕг балтӕ. Нырма уал хӕрӕгсаст. Баййӕфта уал Зӕринӕ. Зӕринӕ дӕр загътон Зӕринӕ. Артур, дӕуӕн дӕр бӕргӕ фӕдзӕхстон, зӕгъын, гыццыл дӕхимӕ ӕркӕс, уымӕн ӕмӕ дӕ ныхмӕ чи лӕууы, уый дӕр дын мӕнӕ-мӕнӕ кӕмдӕр фӕсте чи аззад, ахӕм адӕймаг нӕу. Уымӕ гӕсгӕ. Фӕстуарӕвӕринаг нӕу. О, о. Уымӕ гӕсгӕ мах ӕртӕккӕ дарддӕр нӕ куыст ахӕццӕ кӕндзыстӕм, фӕлӕ ныр та рекламӕ иу дыууӕ-ӕртӕ минутмӕ та нӕ фӕстӕмӕ ацы студимӕ хъӕуы. Куыд загътон, афтӕмӕй фӕстӕмӕ раздӕхтыстӕм. Дыууӕ-ӕртӕ минуты бирӕ нӕу ӕмӕ та дарддӕр кӕнӕм нӕ хъазты хабӕрттӕ. Ӕмӕ ӕрбахӕццӕ стӕм цыппӕрӕм хӕслӕвӕрдмӕ. Нӕ уарзон хӕслӕвӕрд у. О, дӕ, ӕз дӕр ӕй тынг бирӕ уарзын. Анжела бирӕ уарзы, стӕй мӕхӕдӕг дӕр, стӕй йӕм чи бакӕсы равдыстмӕ, уыдон дӕр. Цы уӕ бакӕнын хъӕуы? Зӕринӕ, Артур нымӕцонтӕ та цы сты? Числительные. О, Зӕринӕ дӕр сӕ зоны, иугӕр ахӕм ахуырад райстай, Зӕринӕ, уӕд куыннӕ хъуамӕ зонай уыцы нымӕцонтӕ. Фӕлӕ ныронг-иу арӕх афтӕ бакодтам, ӕмӕ сӕ мӕнӕ хуымӕтӕг цифрӕты хуызӕн равдыстам. Ныр гыццыл фӕвазыгджындӕр ӕмӕ фӕахсджиагдӕр кодтам нӕ хӕслӕвӕрд. Уымӕн ӕмӕ цы нӕ бафӕндыд бакӕнын, цӕмӕй дзы исты мидис уа ӕмӕ адӕм дӕр цӕмӕй цыдӕр цымыдисаг хъуыддӕгтӕ иу базоной, Уый тыххӕй сӕ хъуыдыйӕдты хуызы рацарӕзтам ӕмӕ дзы цавӕрдӕр нымӕцтӕ уӕддӕр уыдзӕн. Фӕлӕ уыцы хъуыдыйӕдтӕ ӕртӕккӕ уындзыстут уырыссагау. Сымах сӕ хъуамӕ зӕгъат иронау. Ӕрдӕбон кӕмӕй райдыдтам? Хъуыдыйад хъуамӕ ратӕлмац кӕнӕм. Иу кӕнӕ дыууӕ хъуыдыйады. Кӕмӕй райдыдтам кӕрдӕбон? Зӕринӕ, нӕ? Артур, ацы стыр хӕс, ацы стыр хӕс мӕхимӕ райсын. Дӕхимӕ, уӕдӕ, уӕдӕ. Емӕ хорз. Артуры хъуыдыйад ма нын равдисут фыццаг. Мӕнӕ йӕ. Дӕ хорзӕхӕй. Хорз дӕм зыны, Артур? Олай. Дзырдӕй дзырдмӕ ма тӕлмац кӕн, фӕлӕ йӕ мидис. Дзырдӕй дзырд, о, уӕд уӕн дӕр уый дзурын, дзырдӕй дзырдмӕ тӕлмац кӕнын нӕ хъӕуы, йӕ хъуыды йын хъӕуы ратӕлмац кӕнын. Фӕлӕ уыцы хъуыды тӕлмацгӕнгӕ нымӕцонты сӕрты гӕппытӕгӕнӕн нӕй. Ӕнӕмӕнг зӕгъын хъӕуы. Уӕдӕ, уӕдӕ. Ӕмӕ дзырдӕй дзырдмӕ куыд нӕ ратӕлмац кӕндзынӕ, ахӕм хъуыдыйад уымӕ. Куыддӕриддӕр дӕ фӕнды, афтӕ тӕлмац кӕн уӕдӕ. Ау, Ватиканы зӕхх у Зӕхх? Ватиканы Цы? территория. О, уый цы амоны? Зӕгъӕм, территорияйы бӕсты площадь куы уыдаид, уӕд та? Ӕнцондӕр нӕ фӕци. О, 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 о. Куыд загътай? Фӕзуат. Куыстмӕ мӕнӕй дӕр нал ӕфсӕрмы кӕны, куыд дӕм загътай? Афтӕмӕй та ног цыдӕртӕ базондзынӕн. Зӕгъӕм, хорз, хорз. Райдыдтам та ногӕй. Райдыдтам ногӕй. Уӕдӕ Ватиканы фӕзуат у нол ӕмӕ 44 сӕдӕйӕм. Фӕлӕ нол цы у? Нол нӕхъӕн ӕмӕ 44 сӕдӕйӕм километры. Цавӕртӕ сты? Ахӕмтӕ. Мӕн ахӕмтӕ уый цы хуыйны? Квадрат иронау циу? Цыппӕрдих. Квадратный километр. Квадратон километр. Квадратон километр. Дарддӕр. Уымӕ гӕсгӕ Ер уымӕ гӕсгӕ гӕрнцон загътай мӕнмӕ гӕсгӕ. По этому фысты. Ӕмӕ дарддӕр дӕр ма и? Показатель. Ӕвдисӕн, уыцы хатдзӕг. О, фехъуыстай? Бӕрӕггӕнӕн. Бӕрӕггӕнӕн. Уыцы бӕрӕггӕнӕнмӕ гӕсгӕ ахсы Чи? бӕстӕ. Бӕстӕ, паддзахад. Паддзахад ахсы. 1904. Мин? Ой, уӕл, фӕлӕуу, фӕлӕуу. 194 бынат дунейы. Ага. Ӕппынӕдзух дзы чи цӕры, уыдон нымӕц та у 825 адӕймаджы. Ага, Ватиканы. Ирон хъӕуы фаг дӕр не сты, мӕгуыр сӕ Не сты, нӕ. Бирӕгъзӕн къаддӕр у. Омӕй къаддӕр у? Куыд иу къаддӕр? Дӕллаг бирӕгъзӕн. Ферс, ты дзурыс, кӕдӕм ӕй хъӕр кӕныс, сабыр. Адӕмы хсӕн, нӕ? Уый зноны бӕрӕггӕнӕнтыл дысты, абон фӕфылдӕр сты. Абон фӕфылдӕр сты. Хорз, ныр та Зӕринӕйы хъуыдӕттӕ табуафси равдис. Мӕнӕ сты. Авнӕлдтам уӕлӕмӕ. Ага. Юпитер афтӕ уыдзӕн. Ода, ода. Уӕдӕ Юпитер хоныс? Юпитеры уӕз 370 Ӕнӕхъӕнтӕ. Ӕнӕхъӕнтӕ ӕмӕ аст дӕсӕм О. хай. О, раст у. Фылдӕр у О. зӕххы уӕзӕй. Иттӕг раст. Уыимӕ Уыимӕ фӕлӕ Уыимӕ уыцы-иу рӕстӕг йе ӕнӕхъӕн фӕзылд йӕ кӕнӕ ӕрзылд, кӕнӕ йе ӕнӕхъӕн зилдух. Зилдух йӕ сӕмӕны алварс планетӕ скӕны фараст ӕнӕхъӕн ӕмӕ 925. Кӕсы? Раст, раст, раст. Минӕм. Минӕм сахаты. О, хаймӕ. О. Хай. Ага. Цымӕ мӕнӕ амӕн та цы бакӕндзынӕ? Цыдӕр тагъд зилы. Артур. Мӕнӕйы. Бырынчъы кӕронӕй къӕдзилы кӕронмӕ ис калибрийӕн ис 62 миллиметры. Йӕ Дӕргъ. Ас. Ас, о. Ас та у фондзӕй дыууын дыууӕ сантиметрмӕ. Сӕ хызты фылдӕр ис ӕхсӕзӕй 12 сантиметрмӕ ас. Ӕмӕ Буар уӕз тауы дыууӕ нӕхъӕмӕ фондздӕсӕм хайӕ ӕхсӕз нӕхъӕнмӕ фондздӕсӕм хай граммӕ. Ага, бӕрц. Бӕрц. Ага. Мӕнӕ ясы дӕнцӕгӕн та Зӕринӕ цы кӕндзынӕ? Амазонкӕмӕ бакӕлы 10 000-мӕ хӕстӕг. Гыццылдӕр цӕугӕдӕттӕ. Цӕугӕдӕттӕй. Кӕнӕ къаддӕр. Уыдонӕй сӕдӕмӕ хӕстӕг сты, наутӕ кӕм цӕуынц, ахӕмтӕ. Ӕвддӕстӕ, ӕвддӕсӕнтӕ сӕ дӕргъ у 1600-йӕ, 100 километрӕй фылдӕр. Амазонкӕйы бассейнӕн йӕ фӕзуат 7 000 180 Раст. мины. Квадратон. Квадратон километр. О, кӕс-ма. Уыцы милуантӕм куы бахӕццӕ вӕййӕм, уӕд сӕ фыццаг хаттӕй ничи фӕзӕгъы. Схӕццӕтӕ сын вӕййынц минтӕ ӕмӕ миллиардтӕ ӕмӕ дарддӕр. О, ӕхцатӕ фӕнымайынц. О, ӕхцатӕ фӕнымайынц цӕгӕйдӕр уыдон. Мӕнӕ ямӕн та цы бакӕндзынӕ, Артур? Вау. Снежинка цыдӕр уыди. Миты цы? Гӕлӕбу. Миты гӕлӕбу. Пӕрпӕргӕнгӕ. Пӕрпӕргӕнгӕ рхауа уӕларвӕй. Нӕ? Уӕдӕ ӕппӕты стырдӕр миты гӕлӕбутӕ Ардӕм афтӕ куы ныццӕхгӕр уаин, уӕд дын зӕгъин, миты ӕппӕты стырдӕр гӕлӕбу. Миты ӕппӕты стырдӕр гӕлӕбу. О. Та фенӕн ис дыууынӕстӕм январы 1887 азы америкаг штат Монтанайы горӕт Форт Къоу, фыццагӕн горӕт у. Форт Киоу. Форт Киоуы. Мидхуарди уыд. Ага. Сӕ иу дзы уыди цӕхгӕрмӕ абаргӕ 38 сантиметры. Цӕстытыл ма уайӕт 38 сантиметры миты гӕлӕбу. Хозор. Уый дыл ӕрхауди, Сӕрыл ӕрхауди, зӕгъгӕ. Ӕнӕуи та Хурмӕ къӕвда миты гӕлӕбутӕн сӕ ас вӕййы 5 миллиметры бӕрц. Диаметр та в диаметры диаметры. Уыимӕ сӕ уӕзта вӕййы нолнӕхъӕн ӕмӕ 4 минӕм граммы. Хайы гъом. Хайы граммы. Косма. Сӕррӕтгӕнгӕ. Граммы 4 минӕм хайы. Тынг хорз. Ӕмӕ кӕронбӕттӕн дӕнцӕг Зӕринӕмӕ чи хауы, табуафси? Мӕнӕй. Дон ӕмбӕрзы зӕххы къорийӕн йӕ 71%. Науӕдз авды ӕнӕхъӕн ӕмӕ 54 сӕдӕм хай проценты ӕппӕт донӕй ис. Цымӕ океан куыд зӕгъдзӕн? Фурд. О, кошмар. Дунеон фурды, нӕ? Дунеон фурд. Уый у цӕхджын дон. Зӕхдон та Зӕхдон та йӕ йӕ фылдӕр хай в основном йӕ фылдӕр хай цъититы уый иу ӕнӕхъӕнмӕ 81 сӕдӕм хай процент ӕмӕ зӕххы бын уый та ноль ӕнӕхъӕнмӕ 63 сӕдӕм хаимӕ хӕстӕг процент. Ага, кошмар. Ӕрмӕстдӕр йӕ чысыл хай ноль ӕнӕхъӕн ӕмӕ 9 минӕм хай проценты цӕугӕдӕттӕ ӕмӕ озеро. Цы хуыйнынц? Цӕугӕдӕттӕ ӕмӕ Цад. Ӕмӕ цадты. Цадты. Зӕринӕ, ӕппындӕрӕй куы нӕ базыдтаис уыцы цад, уӕддӕр уыцы нӕхъӕнтӕ ӕмӕ минӕмтӕ ӕмӕ сӕдӕйӕмтимӕ афтӕ ӕнцон рауайдзӕн дӕ хъуыддаг, уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Уӕртӕ Анжела ӕвдисӕн цытӕ бавзарӕм иуӕй-иу хатт, уый нӕ. Цолкон зоныс, Юра, фыццаджыдӕр дӕуӕн стыр бузныг мӕнӕ ацы ерысы хъуыддаг кӕй ӕрхъуыды кодтай, кӕй ӕрымысыдтӕ нымӕцонтӕй пайда кӕныны. Иу хаттӕй иннӕ хатт ма архайджытӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр нымайынц ӕмӕ сӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр пайда кӕй кӕнынц. Фӕлӕ мӕнӕ ацы дыууӕ адӕймаджы афтӕ ӕнцонӕй афтӕ ӕнцонӕй пайда кӕнынц ацы нымӕцонтӕй, стыр нымӕцонтӕй, нымӕцтӕй, стыр нымӕцтӕй. Уыимӕ ма нымӕцтӕй уӕлдай пайда кӕнынц ахӕм раст ӕмӕ рӕсугъд ирон дзырдтӕй мӕ уый та у дзурӕг ӕрмӕстдӕр иуыл иронау хъуыды кӕй кӕнынц. Иронау хъуыды кӕй кӕнынц, мӕ уый та у ӕппӕты сӕйрагдӕр. Афтӕмӕй сӕ дыууӕйӕн дӕр фӕйнӕ дыууӕ баллы. Фӕйнӕ дыууӕ баллы. Нӕ иумӕйаг хыгъд афтӕмӕй? Иумӕйаг хыгъд, а, нырма уал уыдзысты дыууӕйӕн дӕр ӕмхуызон сӕ балты нымӕцтӕ фӕйнӕ авд ӕмӕ ӕрдӕджы. Ага. Мӕнӕ диссаг хӕрӕгсастӕй цӕуынц. Ис ма дзы нырма кӕд ма исты зонут ерысты. Ис, ис. Ныртӕккӕ бӕрӕг уыдзӕн. Фӕлӕ ма мӕ цыфӕнды бафӕрсын, Артур, Зӕринӕ, мӕнӕ цы бакастыстут, уыдоны ӕппӕты диссагдӕр уӕхимӕ цы фӕкасти? Миты гӕлӕбумӕ калибри. Миты гӕлӕбумӕ калибри. Артур, дӕр уый зӕгъинаг уыдтӕ? Цӕййас уыди айрохмӕ? 15 сантиметр. 38. 38 сантиметры уый уый зӕгъӕм мӕм ӕрхауди уӕд бынтонӕй куы Метр нӕ уыди. Ну, 38, иу афтӕ уыйас нӕу. Нӕ, фӕкъаддӕр. Фӕкъаддӕр бахӕцмӕ йыл. Нӕ, ас Фыджыны йас. Акъӕсхӕфтӕ Фыджын 32 вӕййы. Махмӕ Хорз мӕ зын, куыд фӕзынц, мӕнӕ хуылыдз митуары зӕгъгӕ мӕ зын, афтӕмӕй не рхауди адӕймаджы сӕргонд. Уӕд уыцы хӕйрӕг ӕмӕ уыцы бындзы хъысмӕт адӕймаг йӕхиуыл бавзӕрста. Бел дӕр нӕ хъӕуы. Бел дӕр нӕ хъӕуы. Уӕларвон белӕй Бӕргӕ. Уыцы мидгӕлы хабар. Хорз. Бамбӕрстон уӕ. Нӕ кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрды домӕнтӕ дӕр уын зӕгъон. Ӕдӕппӕтӕй сты фондз. Фӕндзӕммӕ ӕрхӕццӕ стӕм. Ӕртӕккӕ мах равдисдзыстӕм дзырды дзырдты къӕйттӕ. Иу ран дзы, куыд фӕзынц, Анжела, дзырдуаты фыст сты Иу хуызы. Иухуызон, о. Мах сӕ барӕй ӕртӕккӕ куы равдисӕм, уӕд ӕй бамбардзыстут, цӕй кой кӕнын, уый. Мах сӕ барӕй ныффыстам гыццыл ӕндӕр хуызы, цӕмӕй цы нӕ фӕнды сымахӕй фехъусын, уый хуыздӕр бамбарат, уымӕн. Ӕмӕ уыцы бакӕнын хъӕуы. Уыдзысты фӕйнӕ дыууӕ нысаниуӕгимӕ уыцы дыууӕ дзырды, ӕмӕ сын семӕ ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы ахӕм хъуыдыйӕдтӕ, сӕ нысаниуӕг ирдӕй бӕрӕг кӕм дара, ахӕмтӕ. Бамбӕрстам? Кӕмӕй райдайдзыстӕм, кӕ? Ӕз дӕр нӕуи загътон, фӕлӕ Уӕздан ӕмӕ ӕфсӕрмыгӕнгӕ загъта Зӕринӕ. Емӕ ма нын фыццаг къай равдисут. Мӕнӕ. Дзырдуатмӕ гӕсгӕ дыууӕ дӕр хицӕнтӕ фысгӕ сты, фӕлӕ дзы иу барӕй баиу кодтам, цӕмӕй йӕ нысаниуӕг ирддӕрӕй бӕрӕг дара, уый тыххӕй. Херсе цавӕр хъуыдыйӕдтӕ ӕрхъуыды кӕнис, Зӕринӕ, цӕмӕй сӕ нысаниуӕг хицӕн уа? Хицӕн уа, о. Дыууӕ хицӕн дзырды уый бӕрӕг куыд уа? О. Ахӕм тексттӕ. Хъуыдиӕдтӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ Зӕринӕ абон мах абӕрӕг кодта. Иу хатт? О. Йом кӕцы, фыццаг ӕви? Фыццаг. Фыццаг, о. Ер цӕмӕй уӕртӕ дыккаг нысаниуӕг фӕбӕрӕг кӕнӕм, уый та? Йӕ синоним Однажды. О, Ой, хъуыдыйадӕн йӕ разӕй сӕвӕрын хъӕуы иу хатт. Разӕй дӕр уыд, кӕмфӕнды дӕр уыд, фӕлӕ йын нысаниуӕг. Иу хатт ӕрбацыдтӕн куыд телеуынынад Иристонмӕ. Ага. Уый мӕнӕ уырыссагау куы тӕлмац кӕнай, уыцы хъуыдыйад уыд куыд? Однажды. Одна, кӕс-ма, фембӕрста йӕ. Сайын нӕ комынц, нӕ? Комынц, нӕ. Хорз. Артуры дӕнцӕг. Ам дӕр уыцы фӕткыл ацыдыстӕм. Иу бон мӕ куыстмӕ нӕ фӕнди, мӕ сайдтон рынчын зӕгъын дӕн. Уый кӕцы уаид? Фыццаг вид? Фыццаг. Хорз. Дыккаг та? Куыстмӕ куы нӕ ацыдтӕн, уӕд иу бон баулӕфыдтӕн. Федтай тынг раст. Сма сӕм. Ӕндӕр сайын нӕ комынц. Дарддӕр, дарддӕр, ам дӕр та уыцы фӕтк. Зӕгъӕм, мӕн ацы фӕстаг дыууӕ ӕртӕ азы хорз азтӕ нӕ уыдысты адӕмӕн, ацы аз ӕндӕр аз фӕуӕд. Ӕндӕр хуызӕн аз фӕуӕд. Ой, кӕцы уыдзӕн? Уый фыццаг. Уый фыццаг, о. Ерман ам та рӕстӕджы кой куы скӕнӕм, Уый та дыккаг. А, ӕндӕр аз, ома, позапрошлом году. О, уӕдӕ, уӕдӕ. Ницы фехъуыстон. Ӕнцад мӕхицӕн сабыр лӕууын. Кӕм баулӕфыдтӕ ӕндӕр аз? Ӕндӕр аз? Цӕуӕн куы никуыдӕм ис, кӕм баулӕфыд. Хъӕуы, зӕгъгӕ, уӕддӕр зӕгъ. Хъӕуы. Фарон дӕр ма ӕндӕр аз никӕдӕм ацыдтӕн, нӕ? Фарон дӕр мын дӕр аз никуыдӕм ацыдтӕн. Федтай, уый та дыккаг нысаниуӕг. Аха, Зӕринӕ дзӕбӕх кӕс, уымӕн мӕ гыццыл фӕивтам нӕ дӕнцӕджытӕ. Ныр та Артуры дӕнцӕгмӕ Артур мӕнӕ дӕ хорзӕхӕй. Иу дзырдӕй куы зӕгъай, уӕд ацы передачӕ у тынг хорз. Зӕрдӕлхӕнӕн ныхӕстӕ нӕ? Хорз. Комплимент. Хорз. Дарддӕр. Фӕлӕ ӕппӕт хӕрзтӕ иу дзырдӕй нӕ зӕгъдзынӕ. Кӕс-ма, мӕнӕ цавӕр адӕм и, ӕппындӕр нӕ комынц сайын. Дзӕбӕх бӕстон Мӕнӕ ма гыццыл фӕивтам нӕ хӕслӕвӕрд. Ацы ран та? Изӕры цавӕр? Изӕры ӕрбацыдтӕн куыстӕй. О. Мӕ изӕры куыстытӕ бакодтон. Тынг хорз. Иттӕг хорз. Уый искӕдӕм нӕ ацыдтӕн, уый. Куыд рацъыллинг кодта Зӕринӕ? Кӕс-ма. Артур, цы кӕндзынӕ амӕн та? Уалдзӕджы та цӕхӕрадон дӕр бирӕ куыстытӕ фӕзындзӕни. Уый, уый кӕцы Уый дыккаг. Дыккаг, ага. Ӕнцондӕрӕй райдыдта, ну? Ныуулӕфыди. Уалдзӕджы уӕлдӕф тынг пайда у. Растӕй загътай? Растӕй загътай. Хорз ын фӕдӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Ну, ӕвӕццӕгӕн мӕ хъуыди зӕгъын уалдзыгон, фӕлӕ йын йӕ хуыз ивӕн и. Барӕй йӕ ныффыстам афтӕ. Барӕй йӕ ныффыстам афтӕ. Сымахмӕ гӕсгӕ мах ам хуртӕ хсӕдӕм. Куыннӕ. Уалдзӕджы дымгӕ, дам, атайын кодта миттӕ, нӕ? О, миты гӕлӕбутӕ уӕртӕ метрмӕрдӕг, метрмӕрдӕг нӕ, фӕлӕ метрдӕг чи уыди, уыцы миты гӕлӕбутӕ, нӕ? Ода, ода. Ага. Ахицӕн и нӕ фӕндзӕм хӕслӕвӕрд дӕр ӕмӕ Анжела кӕронбӕттӕн Мӕ хъуыдытӕ кӕнын. Ныхас дӕуӕн. Мӕ хъуыдытӕ кӕнын. Ӕмӕ Иу хатт ма сӕ куы фениккам, уӕд цы кӕны? Иу хӕслӕвӕрд ма. Ӕндӕргӕнӕн дӕр нӕй. Ӕндӕргӕнӕн дӕр нӕй. Хер мӕхи басӕттон ӕмӕ ӕнӕраст митӕ бакӕнон ӕмӕ дзы иуӕн фылдӕр сывӕрон бӕрӕггӕнӕнтӕ, иннӕмӕн къаддӕр сывӕрон, уӕд уый раст нӕ уыдзӕни. Уый раст нӕ уыдзӕнис, уымӕн ӕмӕ Сыктывкар зӕрдыл На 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 Сыктывкар дӕр бирӕгъзӕнг дӕр зӕрдыл дӕр куы нӕ дарай, афтӕ мӕм куы кӕса, ӕмӕ сӕ дыууӕ дӕр уыциу кълас ахуыр кодтой, уыциу рӕстӕджы ахуыр кодтой, уӕддӕр зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ Артур куыддӕр рӕвдздӕр уайтагъддӕр ацахсы. Зӕринӕ та арф хъуыды кӕны. Арф хъуыды кӕны ӕмӕ цыдӕр ахӕм фӕзилӕнтӕ дзы ссары, ссары ӕмӕ дисы ӕфтауы. Уымӕ гӕсгӕ сын мӕнӕн мӕ бон у ӕрмӕстдӕр иумӕ сын фӕйнӕ дыууӕ баллы. Фӕйнӕ дыууӕ баллы. Фӕйнӕ дыууӕ баллы. Афтӕмӕй, афтӕмӕй абон ацы хъазт мӕнмӕ гӕсгӕ ахицӕн ис хӕрӕгсастӕй. Артурмӕ дӕр фараст баллы ӕмӕ ӕрдӕг, Зӕринӕйӕн дӕр фараст баллы ӕмӕ ӕрдӕг. Иу-иу бар ис куыд разамонӕгӕн искӕйы фарс фӕхӕцынмӕ дӕ кӕд искӕй размӕ ракӕнын фӕнды, уӕд та бафси. Мӕныл дӕр искӕй зӕрдӕ куы фӕхуда, миййаг. А, тӕрсгӕ кӕныс Уӕдӕ, уӕдӕ нӕ тӕрсын. Ой дӕр хорз у. Уымӕ гӕсгӕ абон мӕ бартӕй нӕ пайда кӕнын, стӕй дзы цӕмӕ спайда кӕнон иугӕр тӕрхонгӕнӕг бӕрӕггӕнӕнтӕ сӕвӕрдта, уӕд ӕнцад лӕууыныс дӕр мӕ ницы. Разы дӕ дӕр? О. Мах дӕр разы стӕм. Уымӕ гӕсгӕ абон Артур ӕмӕ Зӕринӕ уӕ хъазт ахицӕн хӕрӕгсастӕй, уый цамон уый зонут? Зонын. Ничья. Ӕмӕ дарддӕр цы уыдзӕн, уый зонут? Цы? Суперигра? Иумӕ. Иу хатмӕ. Иу хатт ӕрмӕст уыдзыстут иу къорд. Иу хатт дыууӕйӕ. Ӕрбацӕудзыстут. Ӕрмӕст уыцы хатт кӕрӕдзи фарсмӕ лӕудзыстут. Уӕ ныхмӕ та уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, афтӕмӕй хъазт хӕрӕгсастӕй чи ахицӕн кодта, ахӕм адӕмы. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ мӕм мӕ зӕрдӕ дзуры, цыма ныртӕккӕ ирон ӕвзаг хуыздӕр ацахуыр кӕндзысты иннӕ хатмӕ. Кӕд уыдзӕн, уый нӕма зонӕм, фӕлӕ уӕддӕр ма уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм иу хатт. Сымахӕн бузныг абон рӕстӕгӕй уын кӕй атыдтам, уый тыххӕй. Нӕ хъазджытӕ абон уыдысты Тыджыты Артур, Гуытъиаты Зӕринӕ, тӕрхон та уын кодта Зойты Анжела. Стыр бузныг уын. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы сымах дӕр зӕрдӕхудтӕй ницы федтат уӕ тӕрхоны ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ абон нӕ хъазтӕн цӕгӕйдӕр хъӕлдзӕг кӕрон кӕнӕм. Зӕрдиагӕй уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм иннӕ хатт. Ӕрбацӕудзыстӕм та. Сымах нӕм дзургӕ кӕнут? Нӕ бар уадз. Цӕуын та мах бар. Нӕ бар уадз. Нӕ ног фембӕлд. Цыма фӕуӕлахиз уыдзыстут сымах кӕддӕриддӕр ӕмӕ кӕмдӕриддӕр афтӕ уӕм кӕсы. Анжела, дӕуӕн дӕр бузныг, кӕй нӕ бӕрӕг кодтай, уый тыххӕй. Афтӕмӕй та уал кӕрон кӕнӕм нӕ абоны фембӕлдӕн. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕнкъард кӕнын кӕй нӕ бауагътам, ууыл. Ахӕм уыд нӕ нысан. Нӕ абоны уазджыты фӕндараст кӕнӕм ӕмӕ дыууӕ къуырийы фӕстӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм иннӕ къаймӕ. Чи уыдзысты, уый дӕр та фендзыстут. Ма уӕ рох кӕнӕт, искӕй уӕ кӕд ардӕм фӕнды, уӕд табуафси саккаг кӕнӕт. Стӕй ма иу хъуыддаг ӕппынӕдзух уӕ зӕрдыл дарут. Кӕддӕриддӕр хорз хъуыдытӕ зӕгъынӕй ӕфсӕрмы ма кӕнут, кады нысан у фӕзӕгъынц. Ӕнӕниз ут ӕмӕ дзурут иронау.